satu lagi ya teman-teman. Ya, di belakang sana ada bus ya teman-teman. Elvo, El Dipo. Yes, motong dia ya. Up, salip panjang wis, gak jadi. Hampir saya ya. Aduh, nampak. Wis di bawah. Sangat ramai ya. Rame. Nggak mau juga. Jahat. Yes. Kami aja. Apa cerita? Itu lagi. Bus. Wow.
Motong deh ya, nyalip ya.